Sivile tekam kodeve. Hayi ukuthi uzoyikhata anizostoppa mina. Podcast awuthi rasha amafethu. Let's go. What if you want bang? Podcast yabobosini. Yep. Episode 5. Yeah, mfethu. Yeah, sisibulisele ke thina ke bathandi beSouls. Nani marasta mfana emzini. Sisibulisele ke thina siziSouls episode yethu yesihlanu. Yeah, episode yethu yesihlanu babekho abantu abaninzi mntakwethu. The lots of hair. It could be nice. Xa ndithetha ukubona ipavu xa inendawo ngathi yakhakhazela. Ipavu yeminti itsho uhlokome ukuthi yeah, benifuna benjalo but ke unfortunately azikho ezopavu. Yeah, mina ngisenguye ke umandisi Machaya esinzalelwane yalapha eBhayimamboze PE eGqeberha inside eGqeba ke mina ke ndingowalapha Nkuluva walapha eWestville eMpheso. Uyayiqonda ke wena mfethu ngowalapha wona sikele kodwa ke bonke pha ekhaya ngamagoduka ngapha kamhlaba sengqusha ndingayilibelanga ingqusha because akho mntu ungena ngcambo because if there was no ngqusha ke ndingekho Mtampo number 1 pha inasikeni ke mfethu kwatuku C ya mna ndiyinkulu ka tension isizukulwane sika Dambile isithandwa sika Damdiriri yeah ndim ke lowo i-podcast yenu yesihlanu Akahambi yedwa uhamba noSibusiso wakamkhwebi Mabuda the Luda intwana estrongo intwana ene muscles enhloko masinibulise ke nakwakhona sithi namkelekile epodcastini isebobosini ndingowaphi ke mina ke straight ezantsi eXesi ngasedikeni ke fondini ke siyanamkela man yeah asihambi nasi sipoko sethu Kokho Matambo Orlando Pirates awubhaka juju Sibulise nathi yabo. Yeah. Ndimotelaski usketete bafethu abenatisa beyabe last year ukhona bafethu bayini asizanga ngelori yes namlatha namlatha madoda i-podcast siyacalulana izawuhamba njani yaqala lewe ngoku Ncama yima saphinda sibuyele kwento leyo kanti wayezona wazanga nomgane bamba apha ya istudio siteketeke sityebile sinabo nabantu esihleli nabo estudio ya simphethe manostayela ustayilo yabo ajuice wethu walapha eMphezo lelinye irasta kuthiwa kunansi kurasta Mthotywa uRas Jack uyambona uJack kuRas Mthotywa lelinye irasta lalapha eMphezo kuzihle wakabhonsa yena sithi ke naye ukhona estudio ningothuqela manje sithi base because irasta lecula iBaritin iBaritin andikuva Baritin funa kube nendawo Baritin Baraton yeah skela athetika Baraton nawe wena style uzalelwa apha eBhaya kanye into yakho uzalelwe B ulibinary but uligoduka siyafana thina soyithu na asanga ngonomgane ayeke lena itsale sanga ngexesha kukhona nsindizayo mina ndiyirhuqi ngabantu bazogqiba amathuba apha ngayesho aba ngabantu man ngamavila mfowethu bese kwabo hayi wena waseblawa ke wena goduka nge10 ke wena afetha ilo sakhe goduka nge10 ke wena ngicela ngawe wena khulela B suka aba bantu bamosha ibhaya aba bantu iblawa ibhengo ukucebisa kwamseli yabo mayiqele niyake criticize ukhona nabo ke uzawuthi xa thetha hamba bathi what's new bright miyeva nabantu abangomama nobantu what's new bright miyeva uthetha fikelela apha yayi system zakudala kwathana umbiswa ngayo lo mbonise umuntu into yokuba ngabanga suka apha ukhona kushusha apho nsuka khona area yaziwa ngento za umzekelo umuntu waseSoweto wasiveli Westville Denisibuzi hayi ntoni West side man uceba uphuma B unathi ngibakanye big West side omnye no side no big no Tupac uthethe mntana nami ize nawe kodwa lamjiti one kwezi ya kwamba nami West side ne east side West side bengizathi Tupac uyathanda ukungcamela wena
Kokubuza apha. Yefonini? Kodwa kuyazibona ngobutela. Yaqala. Ya mfethu uyabona i-podcast yethu ebobosini. Uyabona njengesiqhelo njengesiko. Uyayazi manje i-podcast zihamba ngokwenumbers. Bese ku number 4, ngoku siku number 5. Kuyafuneka sithi Mhluzi phambi koba sibheke phambili apho sisuka khona. Bese sathatha nge-roots apha nemvelaphi. Sekukho 5 nje kwaqale kwazala abani? Ya. Ufo. Uyayazi into yokubana u2 akakwazi ubakho kungekho 1. Lo yothuka mina lonto leyo kanti Uyaqala uyothuka. no 3 kanti uzemva ko2. Hayi, kanti laa nto ibikade inqabile. Ya. Izovela phaa ko-7. U-7 kwathi 7 kwathi 8. Abantu bangathi u7 uza kuthi 7 kuthi 8. Hayi mana kuthi 9. baku-8. Yes. Zinumbers eziya. Ethu phakathi nendawo. Ewe. Akasifunde ndakwethu. Ya, so ke wena Sigela ubuzawuthini? Ubuzawuthini mfethu? Because uyathanda umthethelelo ufo wena. Sibulele otherwise yonke lento ingombulelo. This is our way of showing gratitude. Because siyabulela wena Sigela. Ngaphandle kwe-engagement yabo. Yes, Singulobala. Asispice abanye bangamatswele ukhona. Yandiva ke ngoku Abanye bayishukela. kuphungishebo. Because umnandi the more they engage understand mabase ngokuthi. Otherwise sawufuna nje izimbalo yabo because inintsi Okay, comments from the previous episode. Luthando zihearts zibhaloni zindu. Bakhona. Khasifundele nje amagama abo ongakwazi ukhanga ufikelela kubo. Yeah. Number 1 umzekelo uNdimbiwe Xaxa uthi yena kusemajita ndiyaphakamisa amagenge. Mntakwethu lapha eSlovo, mntakwethu lapha. Ayile ilandela too much phaa ku-Facebook. Indawo yonke mntakwethu. Umntanami umkhulu. Isiphengwelo. Bawuxaba? Ya. Cha ya. Otherwise iziphekelo zabo ziyalingana because bonke bazintoni bazifans bonke bangabacomment. Ya. Sasa-metal and gold ke sabo. Sasa-metal and gold. So yena niyaphumela majita qinisekani niyaphumela. Isibongo Ndiyera izibongo mntakama. Ayabonga wasithumelelo hatho sisixoliswa Jordan abasithumelela insini aba izibende sabo. Siyanyumbazeka. Ya bukhe wathetha ngento yoba lento siyenzela uba to take out the bulbs and put them onto the table. Ya. Onto the table. Olhlobo kaloku sensho olhlobo loba sithi enkosi we are trying to brush their boobs on the table. Ya. We are feeling those tables ke ngoku. So when you tasora usongezo Nhlangu 3488 uthi yena yo hayi mina ndiya enjoy ukubukela iSoul. Yo niyandichaza yo. Uyayazi ke mna ke Enjoy ubukelwa nguwe mna tasora. uyakwazi usibukela wena kumkani ezividweni. Ya kwezinye nezinye. Mna ngasithi kanti shushu isandokhutshwa. And then as bayixesha lihamba la awuthanda ubuyela. But mna andikwazi uzibukela But phambi kwabantu. sometimes ndiyakwazi ubukela xa ndihleli nawe. Ndindedwa. Nihlweni. Ifana nomuntu othi fonini ithini handle yenu ndithi iSoul abukele. Ala kuma uzibukela video phambi kwami. Kodwa mfethu asoze ubukela ivideo. Kaveza we zanzala. Unenhloni la. Ananhloni. So lisifuna i-comments abusuniphazamisa. Asami. Lo mbuzo ndiyabuza nenhloni. Netlol. Yabo? Dikhe yayinto kodwa le but yes. But yes. Yabo sibe nozukile, benisithi nguzukile sihlali 467 uthi yena Molweni Souls ngusiphathi igama lami. Mawali. Ndawo yemali. Isamawala. Thethwa ngumntanami ke pha. Thethwa ngumntanami. Kumanga ligodo mavuthuli ketile. Seriousness. Kathandi bra. Yebo, kathandi. Sorry. Kapitebe na uthula mnqandi yapha. Mfenza thini. Ayithini ntoni? Nize ngawe apha. Theso niselisi ibhoti lemhlophe ndiyageza. Wanika wena. Romani. Nize ngawe apha. Ngapha phethe mlula. Uthi yena uzukile sihlali 467. So Molweni Souls usiphathi ke lo. Uthi ndihlala ezinyoka. Ndicela ithuba lobalisa ngokhulela ibobosini. Umntanami uyarelate. Isidena. Okay. Umzekelo uyabona yena ube fortunate umfethu. Of which is very good. No upgrade siya. Kaloku mfethu Nathi siya apho iqale ebobosini inyuke. ithi lanto kaloku ebobosini uthi uye phi esteneni Awuthi bobosi uyorenta. yonke lo So senje usiphathi ayenze njani? Uspichojo yena maka inbox. Yeah. Sithethe ngcono. Because ngoku sisese elezike. Walethe ngabe lento mntaka masukuthini.
kumele siqhubekeke phambili. Sizawubona uba sawuyenza njani. Sibe noNdimbiwe Xhaxha. uNdimbiwe uthi the problem indawo esihlala kuyo nakwizikolo abantwana abafunda kuzo zikude. Umntana ufika ediniwe eklasini okanye ibhola idlalwa kude kwayo. Ubuyela kuleya comment yekhane understand uba ibhola ingakwazi unceda njani. Yabo because into esesiyithethe apha. Otherwise for future purposes ngaske uthi kula topic yenu yento ethile uze nayo. Mhlawumbe isikhongozi. Otherwise sibene laka namhlanje because into ngamathi siyadanyaza, yazi siyadanyaza sibende. Ndolo besela mo find dola. Mova ithi ngemarasta kaloku skela it ignites and unites mfethu. It ignites your mind mfethu. And it also unites mfethu. Isko yoyina ntsiki imofaya. Ithi ngemarasta leyana. Rasta nje bra ungayana wena udibana namarasta. Then start you sipengwelo. Kodwa kumele bazinto ezithethelelwa nguwe akakuthethwa ngemofaya. Mofaya hayi. Tasibo uzasibhatala. Ngama ke angathatheki. Phezukwabo masivale ngosisi Maxopo. Uxoliswa Jordana. Uthi yena usisi wesila mazinga akhoyo. Ungavela uqhobhoze straight kuwo xa kushubile. Usisi uthethela kweza clutch. Exactly. Uthetha kweza clutch. Quality ewiki yamacala. Umuntu avela dudlu zicangona mfethu xa kufuna uphakathi. Like uMaxopo kwaliwe Maxopo pa. Kaloku uxoliswa phela ngoMaxopo. Hayi futhi uvele athi Sisi apha uthi what if ufunde ku-modern school then Mhlawumbe usuka Grey. akusoza vuma kube Senzo nguMaxopo. i-automatic lapho. Hayi eGrey nguMaxauber. Maxauber. eGrey khona maziyo mla. Nomabheka mos. Lento ithethayo wena utsho mosneba amabodlisi atsho ngifuna ukubuza umntana akho ke unemali uyaafforda wena Nemfundisa pha. yandive sihlala apha ekasi sonke umntana akho une-friend enguMaxopo ikwahlala balapha nayo uzonixela uba umntana akho akazothi yena Maxopo uzothi Maxauber kuba efunda Maxauber. Maxauber. uyotsho bayisigela Maxauber. Maxauber. Jona burgers mosufethu ba. Utho burgers. Burgers. athi awu senzo Mabheka ke lo. Mabheka lo. Abakhona eStreli nase Grey High. Mabheka. so lesa-afforda bakhona Abang ace tutong ba ace. at least Ace. Bezwa seza praktak moy. Yabo eziya obhorhe. Ya. Usho bangithanga is. Man kaloku kufanele akunothiwa mhlawumbe kuthiwani. So bang. Ace. Lomthetho kubizi. I like it when you chip the chip in the body. Let me flick my first. Alkum. I like it when you chip the ball, man. Teleponi vya uchibili bobo mfethu. Akalulunga lo mthetho. Lo mthetho inoze lo ngani alapha nochikile bobo. Hayi mfethu. Hayi akanti lokuchikila ibobo apha. I like it when you chip the ball, man. Uthini? I like it when you chip the ball, man. Yo, uchikila ibobo. Unjiya kumuntu ukubona xa ungasiva isingisi. Usiva sithethwa pha uveza wewe. Ochikila ibobo. Yeah. Kodwa ke wena asigela mfethu. Nawu mabutela. Nasi sibende. Right. Thina bantu bam babini andiyadlala kumkani ngoku uyabona singena kuSpring ndakamama singena kuSpring like xa ungena kuSpring kanye katshintsha isizini yabona uba kuyatshintsha abanye baye babethelwe zezi-signs zoba babe nezigulo ezithile yabo inye bethu bangena ubusika nento nefiva xa kungena isizini ke ngoku bengenye into Kodwa wani lijambele kanti ufuna azelala. Yebuza. Ingqondo bayayobuza. Manje azolala hayi ke kodwa ke it's a story for another day another time yabo so ke ngoku wena scale wena mabutela no scale mfethu kuyablosoma baba nekhomkhomo check yabo mina nami baba nekhomkhomo ayo gentle magic mina nami akachase manje kamaqaba once ube mhlophe uyagula uyagula ugula njani xa uba mhlophe
iqhabhuka iqala ibe nje kaloku Awuzibankhanya bemhlophe uyabo so eyona nto singayo kule podcast yethu yesihlanu mani ukutshintsha sitshintsha nesizini nathi uyabona nje bangokutshintsha isizini abantu bazaveza imizimba yabo abanye zabazizikatulo amagenge zibhamzo zizikhiphe zine-flowers i-ladies uyabona mfethu sizabubona ke ngokubuhle yebo mandithi ke bendalo hayi mfethu ebusika bubonakala awukho mbi kakhulu ebusika usithi uhambe kodwa bra usithe uhambe ebusika sigela ubonakala uyazifihla so ngoku fonini uJuni yamazi uJuni xa seshushu asimosheli nalo August lo phaphathekisa amabokosi amaninzi andifuna umbona lolo sininzi nje into nothetha ngo-August sirayithi ngondiya kuloo nto leyo so ngoku kelaa xesha wona mfethu ngoku loba eyona nto esoba ngayo unomama Afrika ohlala nayo endlini bayayikhalazela kakhulu ke abanye igqiyazane lakho umama Afrika igqiyazane lakho umate yakho umfazi wakho umuntu masibambisane wakho yabo masihlalisane loo nto ke uthi ubumba nayo yabo lo muntu biithi hi biithi ibobs serious yabo asinyashe izinto apha siyahamba so ke ngokumabutela kuzaba khona ixesha ngoku athi baby ndiyibone esinye iskate esibetha ezantsi kwamadolo ntoni ndizasinxiba kula event kuzaba khona event ngoku mfethu ispring nto isplash siqala angadani ngoku ibheshe ezishushu uyabona so ke ngoku zizaba zizoway so ulife nawo uzaba shushu yabo ulife kwawona uzawumanisa kuzawushayela isama yabona mfethu kuzawumani spendwa kuzawunxitywa impahla eziduru kuzawushotnishwa sizithethe sibuye sithi nithi nina i-souls sithi umama Afrika wakho uzawuthi ngoku baby ndibawula uthenga la mina iskate bendibonile inamba kodwa apha kuthiwa ibhabhoni khaphoni wena mabutela wena skela wena check when it comes to isinxibo kwi-relationship yakho utight kangakanani ba ungangamvumeli uba aveze umzimba njengoba ngoku isizini sitsho no benikena khalazelo yabona wena mfethu ngenye iway la way wayithenga esenomzimba osemncinci yabo madam so ngoku at least yabo so ngoku la way yabo zihamba izuzu yakho wena so ke yabo so ke ngoku la way enxibile ndide fanele incinci le way and le way ngoku iyakwenza usit through yabo andincanywa besithi hayi mina ngwasemakhaya ntoni ndingalapha endlini mina yabo yonza inxiba apha endlini lento kwathini into ngoku ngani nginxiba kwathini ndithi hayi bengicimfoza inxiba ngaphandle ndiqonda ba if ever benifuna lento mhlawumbe benonxiba ngaphandle ndikhalaze ngela hlobo bizaba yifight le Okay. If ebezawuphuma. If ebeyibawela kanye naye bengumuntu ozithandayo into zo see through. Then so nilonke like umzekelo kulombuzo wakho like wena bani out there uthini njengoba ezawuma ngereason yoba sispring ngoku. Okay, umvumela to what extent? Yes, izimaphe zakho. Yabona kwa ayizobekile wena. Udanzo una makanxibe wona bra na yona mfethu afaneleke. But mangathi isinxibo sakhe okungathi ufuna. So ngicela ukubuza mshoma wami. Uloba. Kazi, ufuna ukubuza mina. Umzekelo kulemba ubusithi wena yabo umama bike yenzeka into lehlobo nje. Indoni likubangele uzobumda kanye into lekubangela wena ungayithandi lonto leyo. Because mina umzekelo masithi mina ngizobona problem. Kakade mfethu ingalonto. Uyibeke kahle kwenzela icace yabo. Siyeza amabudela ungalali wena ungalali. Siyeza. Uyabona mfethu. Sorry ihamba ibhekile ibhekile iphafeni. Uyabona mfethu pha kumendlini. Okanye mandithi pha kule yami into ndiyakhayo pha. Uyabona mfethu. Ku50-50 okoqala. Unezinto azibekayo angazincanywayo. Ndizilandele ngoku mna bendizincanywa. But since engazincanywa. Yabo. And ndizibona ba and yaxhomekeka nezo zinto ingabi kanti yinto endincanywayo ndithi le nto good for mina
Yabo, so xa endisusa kule way undiqedele injabulo. Yeah. Ayiziwe lo way. Xa ndijoke ngoku kuway apha ku relationship le yethu. Yabo, umzekelo ndithi xa nje into simple. Yeah. Yazi mate yona sigela. Iyayincane into yoba mandicebe inkqayimi. Ayithandi fate. Eish. Yabo. Why? Uthi xa ndichebe ifate ingathi ndifuna uba ngabantwana ingathi ndisaloba. Yabo. Ingathi ndiyaloba. Yabo, ingathi ngoku ndiba ngabantwana ndifuna uhamba nama-2K. Kwathini. Yabo, ndisabawula uba out there. I-reason yakhe. Okay. Yabo. Hayi ke laphi fake now. no kakade uyandazi mfethu andingumntu wefate andincanywa ngayifate. Yabo. So ke yayi-down straight ayasokolisa into yakhe yabona mfethu. So ke ngokona mfethu nam kwelam icala nje ndithi kuye jonga mamfenini andithi sozinxibe iweyi zakho xa ufuna ubonakala uthini but iweyi yakho enxibayo mayingathi ngathi casiba unxibele uloba njani zikhona izinto ezivulekileyo yabo but mayingathi zikhona sikela ungazibona into zabantwana ivuleke uyibone uba 3 centimeter andifuni kweza weyi. Senzo nguwe lo. Yeah. And senzo umzekelo masithi speaking of comfortability like ku comfortable akho ndithetha. Akho ndithethisayo mntanami kwayena naye ungumntu othi yabona mfethu uzixabisile. So akathi abanye abazixabisanga ngothi because of umuntu nendlela nento ayithandayo yabo umuntu unguye ngoba unguye nendlela yabo. So yena uthi akabikho comfortable naxa ezo free wheeler. Akafelensi hayi. Okay. Yabo. Sentsho zinto ezidipukelo level. Yabo. Sentsho mna andisifuni wecasiba uzabe ngathi ngokufuna uloba. Bethu mnatha ngokuya sibe ubizonanzika. Inxibo ufanele kube mhle uyithande. But mangacasiba izaba ngo3 centimeter and is tight to the point yoba I can see through. Akhulumisa zawe yabona thola ukuthi ngoku nobuyadlula ngoba umane kunanzika ngo. Yeah. Ningomane kunqanda maya. Yayibona bafethu. Ababana ndiyazi kumo. Yazi thini mfethu uzothikela icala. Yabona ke licala fe sometimes like singabantu sifana but ikhona la perspective into ba imali yami mfethu. Eke ndiyakholwa yiyo iyakholwa ndini. Ndithinto ezilaweni. Senzo i-relationship yenu seyisivule. Yabo. So abanye abantu ke ngoku like imbali mfethu ayondo masithi yoyigquma asike imbali yami ndiyibeke bayibona ukhona mfethu ukhona abantu like abalolo hlobo hayi ngokuthi umzekelo masithi xa unomda xa ungaske umuntu wakho andiliseke undiliseko Brian you understand but more into bana kukho abantu like abangena problem nezawi. Lelo ndithi umuntu unguye ngoba unguye bakhe bra asinokwazi uthini ngapho ke into yabo kona side mfethu yabo ndi relax kancinci kulo umthetho la in terms of ba into isinxibo relax kancinci mfethu yabo yes apho mna yabona mfethu ngithanda lawe ba uzifile wena nami mhlobo loba xa nihamba emva kwandi hamba kuwe ndihamba nawe ngoba sure mhlobo like mhlobo babe basti baseleka ngabo ngaba abantu bancane abachibizele ngapha so lambe times lokokoko yabo utho lokokoko qobe occasion ithini njani yabo and nalawe ebuyithetha ba ingathe kasi ba they enjoy that sort of bond bani bona nxa move emva kwenqondo yasesikonda hansi into yami Yabona mna abayabona sibende sakho and sini understandana sivule nento yabo xa umncanywa ubeneza wezityekayo mos and ngaske sikhona eza part ngaske sibonwe nguwe wedwa yabo ndakhe ndaxabana nomnye yayisaqala yabo into yethu yabo so ke ngoku lo mntana uye wa Steve Nanzika ubethenga ebikini nendo yabo azithi ku WhatsApp ngamela ebezinikile mna yabo bezinikile aphinda azithi ku WhatsApp ke ngoku yazi ke okay nasami yasound kanjani kulamntana ngazikhalazela mnezandi ngona ke mna kanti sokole sindayivoice out into ndikubona uyayikhaba kwanye uyithatha ndayivoice out thilo mnana uba ngandiyalinda ngonendo ndasekhaya if ever present yam ela ube for alone mabuda and alone yes and can I you know yabona sibuku yabotsho mama like ndothi mna understand is like the time is the business in the yabona umzekelo jonga nje mama le way one
unive andiyikhabi mfethu ndihamba nawe apho khona umngane wami eceleni sisama nakwethu ingathi izokukhaba le nto mamela sotsho loli tolo sibu forward yiza kodwa yabona sotsho one umzekelo lele uyiqhome kuwhat's apha siyancokola because yabona ukuthi opinion yakho lena kulula apha like this ibona siyashare uyanderstand so kulula into ba ukwazi uyidefenda and ke elento mna ndiyibawelayo into ba ingabi ngathi umzekelo uyalinda yabo mfethu yabo umzekelo sigqibo sithathayo like ingakwazi understand so ndiyela kuloo nto andifuni ke into libe ngathi ndiyamatheka ngombuza lento zambuzayo but nako kwenzeka mabutelo uthi lo mntu wakho mfethu egqibelile present yakho kodwa 2 lo mntu selwandle ne 3 elwandle okay wasibetha ibikini phako endlini sexy pictures awuzazi sexy pictures awukwazi uziposte underneath izanayo ke ukhupha enye wena kwenye ngoku because mina bengicimba uthi lo mntu selwandle kanti upha kuye nesiyali naye wayenesithukuthezi ndanimathi wayenesithukuthezi andikufeli nam uhayi right but into enditshoyo yona mfethu mna intombazana xa ikuwe ungumfethu uzofuna uyigcina to a point of uba omsupho bangade babone nezana nezandawo kaloku usensitive uba sensitive man in a way ngakuye yabo and ibakamameli thina mabuthela ke ndibona pha problem nentombazana la lo angayiboni xana ndicapkela yabo ba uyintombazana uyibona ngathi le reason yoba ndingayithandi le nto irongo like ngandiyalinda like so lento bakubhekile ngoku wena the feelings zakho whereas it's not supposed to be the case because abegqibeleni relationship is same as nalewe yonxiba i-transparency nentoni explainele umntana feminist soziqhela ke explainele ba hayi kaloku it's my right and umbona ba uright unyanisile ngumzimba wakhe so ke ngokumabutela kulanto iza nomntana edwala nakwenzeka ndiyafuna yabo udade wawena iza ke mntakwethu so mamela siyatsho ke lo mntu selwandle mfethu sentsho like wonke umuntu uzobeka uluvo lwakhe khona yabona basina 8 minutes kule week so asobabadela uyi khona so abaselwandle mfethu yabo lo mntu selwandle thatha izithombe ushaye ibhikini usegqibeleni ilwandle mfethu no like umuntu unxiba lokho man so ezaselwandle ikithi like either umuntu uthanda ibhikini so masithi zeza types ebhikini ushaye then azithi what is it a problem na uthathe izifoto usekelo nawo senjalo ndiyayibona beshikile nasikeni like kuselwandle mfethu wena sikela mfethu loba ifamily ndolula jonga mfethu so ngifote then ke ngoku la indawo yayo mamela ke dwala lami i-pictures ndanam ziyadifa there is a picture oyifote here for showing abantu the tongue straight or the butt okay zirongwe eziya ezawuzifota for uveza into ethile andimind ufotile naye ngiyawunxiba ebathing yakhe selwandle kwathini umbona uba uhappy i-picture of ubonisa ukucelebrate yayiva irongo ke kumxa enjiya xa ndiza kubona sigela caba ume isdark ngoku uthi nditsho uyidakhe andifuni make you izawubaleka apho otherwise kule nto bendiyithetha kuthe kanti luckily nyhani bafethu because nami ngizothini uwayini nayo yabo so sivene ngalo bhathi nasi nemvula clearly setup ubuzawuthini kule setup ezithombe leyo ba ezithombe forte elwandle ubuzawuthini mfethu uyabona mna dependa exposure yabo uvele ntoni njani kule picture uyanqanda kwezinye ba baby this one is very happy this is very cracking to people uvele ntoni kangakanani kule picture yabo andinangxaki shoot them like it was a nice time and what yabo but exposure yento zakho ithini but umzekelo like umzekelo xa sithi beginning sithi expose mfethu
So the pose expose ngayo but picture mayicace Dwala. Pose mayicace. Ewe manga. Hayi dark. Wrong dark. Bekuzotywe indawo ethile. Itsala ithini? like into efethu kuhlanya kabantu bra masithethe nyani yazi like nasi lento Sikhefule ke mbombo zone. no ima fethu nawe ndikapi le yabo Kapi na huma. Hawume tu nasi lento yakho wena so lindwe bra nitsho kanye bandimlungu yazi bafethu ndothini because of indlela like society yethu ngoku kanye indlela esisenza ngayo izinto ngoku ezinye izinto if singathethi nyani azikho wrong more than into ba isithi ngathi manje ba too much apha ezingqondweni fethu. Hayi. So lo mzekelo into ebegini fethu so into yangoku kunini salihambi lwamzekelo fethu siquba sifike bekhona fethu beshaya ebegini and bengingabikho ngola to le extent umzekelo uthetha ngayo so yazi Skela intimate fethu ifoto then there's abazo round there's into mfethu kuthiwa ixesha yeah yabo ixesha olifote ngayo kwindawo kuyo so yabona mfethu umzekelo ulifote le picture yakho yazi mfethu abantu abaninzi abanye ndiveze nje lonto leyo udlwengulo liye lakhona ngenxa ye pictures. There are a lot of guys ngoku yabo ababhizinene ngenxa ye pictures yabo baya check off abanye nge pictures abantu yabona so lebona ngesenye yabo kudala kwabarongo siyancokola incoko le so ke xolo khame ngigqibe ndabona so xa ndithela ngexesha nzama ukuthi elwandle kuyaziwa lexesha leyoqupha konwatyiwe baninzi abantu ungenza into zawubhaqwa zikhona incident ke pha elwandle like so senzo pay mind zoxhilwa kwabantu senzo ndive fethu yabo choma mnandi like lento mna ndiyakuyo ndesiyaziyo because ke sayelwandle so ngibuya khumbula nawe sibu for sure like okay wabona fethu yabo sike sayelwandle jenzi nansi into ndiyakuyo i-wrong into ba ungazi enjoy ube umzekelo ungakwazi nothatha ifoto yakho masithi ubhinqile because le baby revolve around lele ungumlophi i-right na into ba ayikho right fethu kurongo ngoku because uzoniphendula uhave check into ngama now kwenza fethu i-right into ba kube nzima uzi-enjoya masithi umzekelo elwandle simply because of unxibe ibikini. Bear in mind ibikini yenzelwe into yaselwandle like ikiti yaselwandle. Secondly, awukwazi nothatha ifoto to capture the moment simply because of indlela isociety engayo. Ngokungathi wena masithi umzekelo uyabalidisa abantu towards londo leyo whereas nguwe ucaptureisha i-moment. Yayiva mfethu na i-right na indlela masithi umzekelo ke ngoku esiphele sibas defensive ngayo ngenxa yabantu abaphothakeleyo because impothakalo kumntu mamela ke Skela yabo ubalisele kwa i-picturing indaba ye-picture kudala uqala kwayiqale ngalo hlobo masiba into yakudala yesenzeka lo. Yes, it's nice land to capture a moment elwandle nendoni. Do you know back in the days iba now uyayazi futhi before the picture ifakwe album. Yes. The problem is to put it out there Skela nathi besikhala kumathumba sikhalazela yonke into sikhalazela kwi-publisher it out there. So senze umzekelo masithi Skela capture the moment and then put it there. Ungayicapture i-moment and the moments ayizingezobonisa abantu mosgezakho uziposta kwa YouTube uthima kuthini nasi lento fethu umzekelo Josbu nasi lento ndiyakuwe fethu umzekelo uFacebook mfethu uFacebook jomam kum i-account ne yami into ba mandiphambane kuyo xa ndithanda because ndionisha ngokwami le account 100%. You understand akho company kungekho nomzali incedisana nayo kanye nigadwe nguye ngeyam 100%. Ukona 2 i-pictures ngezam ifoto endifuna uyixhoma ndizoyichoma. You understand because more especially bangeyam ndizoyichoma bithi wena uzo-approve okanye uzo-approve because I think okay yabona jonga mntana sengizolile choma yabo elihlobo like ngizothina izi like buyakhumbula mfethu Facebook uqale njani elihlobo izinto ezenziwa ngalo ngoku elihlobo izinto sizithatha ngalo umzekelo into zo round pictures ezithile zabantu umntana abantu zithathela ifoto wena uthatha ipicture yo round isindawo like intsha lento sithethe nyani. You understand so I think mina kulahleke emotive yayo i-social media because kungokunokwami umzekelo mfethu indawo edlala jo. You understand and bekwenzelwe uba kugcinwe ezo memories ngendlela right. Umzekelo fethu umzekelo ndingamagoduka chance
yabona logoduka as much as bandili binary family yami broad vile you understand kukho amaxesha like umzekelo asikwazi udibana but because of ezwi ukubonela we umzekelo ubunako ungcoma njengomalume if ever bunolibona but the thing is ngokuthi bana nampi through izinto so undingcoma via social media even I think kwam personally I think si lose emotive mfethu yayo lebethu mamela ke mntakasisi ne ndikubambile ewe unyanisile umntanami if ever besinoyijonga ngendlela right okanye ngemehlo le right indaba ye social media siyeke ngokusathana ongenileyo because ngoku iflow ekhoyo ngoku is very demonic kubed mfethu ngoku yabo bekumele ba yabona mfethu izinto ziyatshintsha kwakho ialbum ngoku ku social media yabo so bekumele bazenzele lonto le but ngoku sekurongo yabo but ke ngoku sigela kwindaba ye picture nokufota for mos apha yona nto singayo ngusigela kwimedi yakhe ya kumama Afrika so kumama Afrika ke fota ipicture yakhe masithi ke kule incident yoba eselwandle mayicace ba ufota ipicture isilwandle enjoy is feel like a nice time so ngibambela zikhona ipictures gela mna umama ngelixesha umama bengekahlali nami epha kuye ndithi mama ndicela unifotele mani ipicture nje enamanyundululu no ngaphandle kwamanyundululu manzi umdala ebantwaneni umdala thina sizazi ezinto amanyundululu sis hotman teacher ipicture wena mfethu yabo ipicture with as include ibegin ezo ilingerie ezo saka lokho hey man yes la way umthombo lumgqibe man hayi mani niyazazi ezo iyofona lenwana inombono gela abantu ngabantu fela abantu bayenza izinto ngokwenza izinto ilingerie andiyenzi lingerie khandithethele abanye yabo ndine out yami mna bendifunda nayo grade 12 yabona out yami bendifunda nayo grade 12 ibibonisa too much into zabelungu yabo ilingerie yabo showcase yaphenzela nothada iyazenzela ithi you kamati ndifike phaa kumlawe dekelwe itafula cake bekone flowers lawe lights nezwe azazi nezwe ingathi ungangayibhuda noyibhuda sathara qhubeke pha ngoba la usenza ntoni ubone zawe ayithanda masa man sunothusa okanye zawuyafika umate aqhuma izandla ngasemva elpo kuzu mtayitosha la sorry nana yebo aziluke zawe so ke ngoku ndizama ukuthi ke wona sigela ipictures lento xa sizawuphinda sinqokole ngendaba pictures ezinye pictures ke xa uzifuna isexy picture ngiyamxelela baby cela isexy picture and azuzophinda zivele komnye umuntu so ngoku isexy picture ngeyami kwaze notes ndakwethu kubiza man inuts ngenye into mfethu inuts ngezi inuts ucaba uzaba litata sexy picture nje ubaby kumele baby kumele nje like is calling you photel mhlawumbe kanye wenze hairstyle entsha photo ngicela unifotele unxibe nala night yakho ndiyithandayo baby leya emfutshane ngezenu camera talk leya so ndizama ukuthi ke ipicture ezibutata bunyundululo okanye busexy asikhona ithi bazibone ngabanye abantu so ipicture yaselwandle caca basesilwandle isimbini ingagrabhi inyosi ipicture ufotela nona ipicture yange new year ku double cricket kodwa wena man because mamela abafethu yabo sithatha ngantoni nge-level of immaturity tsho mama khona yabo singabantu ngabani umzekelo ngoku zanixelela bana ngoku eleke ngoku not half card kalo mamela ndithetha umakhadi usini tsho mama usini laba news ugrabha akaloku inyosi xa usenza into solini like okay xa uyimate masithi uxhoma ifoto ungaxhoma ifoto ngongathi unenjongo zokugrabha into yes namubuzo wami
ithwani xa kuyinyosi ihakahaka yeke le understandable siyazibona nozibona ikhona nenye yona ikhona nenye bra umzekelo kwezonyosi isihakahaka eke yakhomenda kwi-picture yemate yayixhomela uyazalwa ba uyazibhalela uMadam Shem happy birthday to me no yakhomenda phaya niyayazi yakhomenda phezansi ba mfutshane ngosimate my short thing don't celebrate usuku lakho ulonwabele I love you ihaka understanding naye and ndiyayazi kwa apha emehlweni kwa inansika elayinini yawuhaka naphaya yabo yavela ngoba mizuzu ubhuti wethu osombhuti wethu umthala yebo abiza amagama abantu umjito wasemhama lo ya so ke mina sibufuneka sithathe siyazi basiphi sikwi-podcast P i-podcast P kanti nothi ihamile ke yantoni apho uzakucacisela uthini yabona when it comes to ihamile for sure ngumuntu onebobosi inesizathu kusebobosini apho uceba kuphi wena phume paphala lento leyo phone when it comes to ibobosi wonke umuntu is either bawunaye ihamile usokolisa omnye umuntu umzekelo ndiyiboleka ku ithi kuthiwa izitets zika-stats say ziyarekhoda zithi every day ebobosini kho umuntu obethelelayo it's about 7 people a day ababebethelelayo like kuyabetheleka late nasemini same thing uyayazi uba kuthiwa ebobosini xa ujonga kwezo stats ezothetha ngazo inani labantu abanebhedi ezingenamilenze lininzi kunenani labantu abanebhedi ezinemilenze so zimenjani ibhedi zakho zistena ibreak ufuna yazi ucash build uba ukuthi ebobosini naye uyakhamla istena sisebenzisela for kwinto ezininzi for ifight for ibhedi for icango for phezu kwendlu balance yeroof lo mthinte ndiyamcela apha so uyabona ikhona push yami lena ntsika eBioma ngicela kahle mfethu ngicela umphakamisele ibhedi undibuzile lento ibimilenze ibhedi ndiyabuza ndingayithetha lento ku-podcast ndiyabuza ndingayithetha ku-podcast abantu bangavizithi wathi lo mjiba ndencane uba nipusha isibango nentoni niphuhlise area no so sizama ukutsho lena iseyipodcast ebobosini so wena sibu wena mfethu mabheka sorry bra sorry mfethu tshintsha kena sorry mfethu khamselisa amanzi mfethu sorry mfethu khamselisa amanzi sibethela i-podcast yethu ubona ishisha kalitayo enkulu ukuthi intwe and ikoke ibithule bebe nathetha uthethe nje into emtrikayo tshintsha kale ukuthi intwe emnyango layitene ngawo chi benzimanoncokola fondini uthi uyancokola wena kodwa ndibona njani that's why ke umuntu xa enyukile makayekwe ngawulele so bona bamawuthini abanenza kanti funa ivezi imbono yami solo kaphendlini yabo so kodwa ke mabuthela siyayazi apha kwi-podcast uba sinazo nee-highlights sisuka apha kweminguyeni sisuka kwingqele izininzi into ezenzekileyo nakuwe nje namhlanje ngolosithathu nanina mjakabula into kothusileyo mfethu bahe efondini kuFacebook anditatshwa ngula mntana una-13 lo mntana uthi bhuti can we meet yeziwe sinothetha ngazo ithini highlight mabuthela siba nayo lisiko apha kwi-podcast ebobosini ndine-highlight yabona andiyanoba iyahlekisa okanye ayihlekisi izana ayikho right but right fondini ndiya emngcwabeni into zakho wena right yabo lo mngcwabo ke ngoku lo mjita kancwadelanga phaa kowabo yabo umngcwabo phaa kowabo uzawutyelwa kowabo intente ayikho so uyongcwatyela ecaweni yabo mna ndisuka kwalapha kum endlini straight ndivase yonke into ndiye xa ndifika phaa entlamsi ndicinga umngcwabo phaa yam man umngcwabo akukho lapha usecaweni kwayicawa ayikwalapha lo mngcwabo ungelesine ezintsukwini
ndingatsali ndibona abantu abahambayo yabo kuthiwa ingaphi cawa ndingatsali ndibona abantu abahambayo nami Landileyo. cawa 1 2 lacawa man ndingene kule cawa abemncwabene abantu abalapha kule family abaninzi mos ngabaseNew Bright abanye bazi so kanti ngena kwamncwabeni nansi ayifamily pha phambili nalaqonda ba nansi ifamily pha phambili so naqonda amanzi ebamba pha eback yabo hayi aqhubeke kumncwabo asile kube khona umjida we-cameraman anti-picture hayi aqhubeke kumncwabo chini aphuma umncwabo funa ngiseke ngoku kuyiwa emadlakeni okay siyomadlakeni endo hlike ekhasini kansi dibana nonozala wamba nomakazi boyithu sebebuya emadlakeni nansi enye ibhasi imile nanke la wena usaya ukhwela umncwabo rongo ngomjida ceremony wonke yaphela vethu ndayimangala la wena zawuvumane nechanzo yespace yakha ungekatshi ba daka lokhu siye emadlakeni soze ngingatshi nami zandiye emadlakeni yojika noko leti ndibalisela bona sendilarha watsha kulo bengakhangaye kuwo kufanele kumntu wami ndiya-explaina phaa ndiyalarhwa ndona yeni mfethu ndafika ndiyothatha iplate phaa yabo ekristu kodwa athembile awuyile bona jonga phaa yayimingcwabo emi-2 and ingolesine zami ngifike la wena 1 2 ilacawa then 3 4 yenye icawa yesibini naphaya uphaya ke ngokula ndawo yabo nethi ilapha eqaleni ilapha close to the house uthe ngene emehlele wangena emehlele wabona icawa oqala ye emngcwabeni orongo ndawugqiba umngcwabo xa ndisemadlakeni ndabuya ndotya komnye apha usebenzile mhlawumbi thixo and yazi enye into ebethayo yazi ke wawe thatha iplate yakho pha uyena yo ngapha kafika nentloni take away yazi loo nto leyo angeke sesitulayo ndahlabela nohlabela ikwijongo siyahlabela kanti ade kukhona omnye wathi phanjile yandikonayisa ngoku sendibuya ke ngoku sedibana no-oledi ndibana namntana ndiyakubalisela yo peto kanti ndihambe umngcwabo akandihleka umntana umngcwabo ayenzi sense ngale nto uye kumngcwabo mizuzu hayi la wesi ngamajida ufuna xa usemngcwabeni ungafuni uyomamela umebhek because ndabe le ndamebhek ndihambaakonidima ndimameleyo thina siya nje uba ube khona bungcwaba gqingela kodwa ke mabutela mfethu lo highlight yakho is very to you yabona ke mna kanti mfethu nanti ngakho manisigile yabo kugqips nje apha entsukwini ndihamba ne-medium siyaphuma lawe siyanyuka uyabo I think besiyapha kokwenu wena style siyofuna ikiriva uba siza extension uyabo sihamba xa sigqitha apha ecaweni kukho imvuselelo pha ecaweni mos ecawe kwezicawa ze-keyboard kuba khona la moment ufumanise ukuba kuyarejoyiswa kudlala ingoma ezifast dukudundi zikutukutukudu xa ndigqitha akhange ndibone phaa besendigqithile ndikude kusebusuku yabo and bekucimile kweli cala kuyathanda ucima umbane ngapha ezantsi so kumnyama pha sendikude phaa ndiyava kuthiwa hayi phanjile hayi bayajayivisana bodwa mfethu ekerikini zikhona mos izitayile ezenziwayo ngabantu balitsingayo haya awugithe mfana kuthiwa hayi phanjile umakhadi lomnqanda uphanjile ifakwe ekerke ndaqomba god you are good amazing grace hayi intswembu masibulele Thixo Kakhulu. singabalibali nange-adverts mntakwethu kaloku kakade nje we mfethu have a segment ye-advert guys if you want us to advertise your business apha epodcastini siyayenza loo nto leyo don't waste time into yenzayo wena uncokola nathi on inboxa okanye usifowunele thina sakwenzela i-advert yakho noba yebhizinisi enjani yokutya eyempahla eyantoni noba uyanyanga herbal wise uyanyanga nansika chemist wise uyawathengisa amayeza amakhambi emvelo aphephile all right you shake and blow and throw
tinkanene ngikade kufuna kanyana kaduka like Mr Bones. We also do loo nto leyo everything yonke into manisisi ofunayo kanye bhuti nawe mfethu if ever uthi ndizawukhupha itrack qha itrack yam bendibona apha eqaleni man kubekho laa nto yakho makhadi nophanjile nibe ngathi niyaphikisana udu ezo nto zinjalo and also now utsho yabuza ndiyacula mna ndingumculi so ndiyandiculeni ingoma yam kani advertise hayi wena mfethu ingoma yakho kaloku sakwenza something ngayo wena uzotsho zininzi indlela mfethu usaphi into sikubonisa uba umntakwethu ukhupha ingoma ethile banomlandela ku-audio zininzi indlela okokuqala uzawuthi wena hayi ndifuna mhlawumbi nithethe njengalo kula podcast yenu yenye leyo hayi mani ndifuna nenze ivideo nidlala le ngoma yam nenze ivideo nithetha ngale ngoma yam nazisa abantu zininzi indlela so advertisement sport apha kule podcast sikhona guys what you do you just call us ungandifumana ke mna ke ku WhatsApp for speaking for le ndaba ye advertisement ku 0782018871 nami ke mfethu ungathi WhatsApp because ndina iPhone yabo udinga iPhone etatapho wena antena na iPhone bro man unofone etataphi kufanele nini iyacharge kahle jonga la phone ndifuna iphepha man sibufuna ibooster ibhetri yayo yabo iPhone yakwenziwayo kwabana bahleli awuna i-charger like amacingo inhloko ye-charger awuna inhloko ye-charger funa ibooster inamba yami ke mna ke kule phone yami intsha ndithengisela kubeko 076 8832 555 uyandifumana ku 076 8832 555 naku WhatsApp nasemncebeni okanye kusibambe ke kunantsika ku inbox uyabona. And also guys follow us on YouTube mhlawumbe ubukele nje ungafollowishanga please follow and also celela nabanye ukuba hey iSouls man and sikhule guys ngalomzuzu ke sithi nalithuba ngalomzuzu ke emabudela ke into yami ndifuna njengesiko nesithethe what is the qetiqeti or the hidden history or the secret history onayo for ababukeli the secret kuthiwa ngesingisi is the sacred secret imfihlakalo esemfihlakalweni yayiva noma yini bafini ezazi into zingazange zibhalwe siyazikhupha pempezo did you know like uchepis okay unrecognized history yes kaqale ngathi khonto iphethe no akhonto ndiyiphethe kakhulu wena ngaphandle kwento yoba andiyazi noba bayayazi abantu out there the first umuntu wokuqala ukudesign curtains apha elifini yayingubani and usenaso isizukulwane esishiyekileyo basayiqhuba lena umuntu wokuqala ukwakho curtains yayingumakaphela Mudiyadia intoni curtains ayingomdiyadia ngabantu bokuqala ke ukwakha umdiyadia but zange ibhalwe lonto ezincwadini uphele awuboni wena dani xa uthi aphele Mudiyadia soloko enentsika uyibona lona nansoke ingaxaka history and ungazibreak ingqondo yakho sivale podcast ayikho ubuyazi bale ntwana uNesty C nayo bikhona kulama rasta ophanjile basempeza uNesty C kaloku lirasta nayo uNesty C nguNestile Khayilanda mose ngoku sezenza ntswampe Nesty nguRas Nestile la ntwana uyabona nalangoma yakhe eqala wavula ngayo uJuice Bag la thetha phaka na Juice Bag ucumfleta ngantoni la bag akuthita ngajuice pha thethwa ngebag yenansika yomthi wemgomfaro uthezwisa barasta ngamaqithiqithi kale kufuneka niwazile sizamane silipe siphinde sibambe yabo because lamaqithiqithi funeka ube nexesha loba ukuhlale phansi ufunde concrete crafter ukuchola ngawo lo mzuzu ke ndifuna ke uthi qabaqaba wena mfethu phansi kwendaba yokuxuthwa kwesiphengelo sikaphanjile yindawo essential akukho ndifuna unibuza akukho xesha apho uphanjile sikuthi isiphengelo naba babukeli
abanye bayaqala bafike kanye bona umuntu waqala usilandela kula vidiyo uqutha isibhengweni uyabo so ke ngoku nale podcast lithuba loba sithi chapso siziveze ezinye indawo bangazaziyo ngoku mfethu siquthiwe isibhengwelo kuphanjile what is the reason uphanjile kaloku ngulo wabekhe watrenda bakhamfa climbing kamani bayamazi hayi iza malaki utsho yabo wakhona that yabo watrenda mosuphanjile ebhansi mntana emotivate ibhams izomntana ngaphi nansikini makayeke shofani zangayenze ngesibomvu utsho naye uthi isandla sakhe saziyela uzomthethelela akasintsho ndihlomla hayi uyamthethelela so akaphinda sibuyisele isibhengwelo bona lo kaloku uzawubonakala ngembatho zakhe nendlela ozaziphatha ngayo isibhengwelo kaloku sifunyanwa ngemisebenzi yabona ke ngosiquthelwe kwangemisebenzi kolso emibi yabo iye yamibi imisebenzi kaphanjile imininzi wakhulula i-dreads iqala ngoku azange avumela umakhatha wathuka amarasta yabona ngoku nangapha emdantsane kuthiwa sizawubotshwa apha just because into zikaphanjile otherwise it's not yonke into esiyenzayo phanjile so ke ngoxa umuntu ebuyiselwa isiphengwelo esibabe sithathiwe mose ndithi ndiyimisebenzi abantu abaninzi bathanda ubuza uba yintoni isiphengwelo ndikholo loo nto okay so ke ngoxa ixuthelwe isiphengwelo uphanjile xa phinde sibuyiselwa uzabuyiselwa kula rank yakhe okanye uzawuqala emva sorry mara sina makhulu nele kaloku kuquthelwa sibe sinye ubuyela back mhlawumbi babe zi4 kaloku uzawuquthelwa sibe 3 yebo so ke ngoku kuze ubuyele ulungisa then sizobe 4 uphanjile indambe yintoni isiphengwelo isiphengwelo kaloku yisisixoxo osinikwa eRastamfane emzini ngemisebenzi yakho emihle and also nentobeko noziphatha nokuhambisa igama leRastamfane ahambisa igama of the kingdom of so uphanjile ebeyintoni yena kanye apha eRastamfane emzini kaloku yakasisi elangilayo sentsho umsebenzi wakhe ulangileyo be-recruiter beza namanye amarasi young lion youth tennis mvangelo thile and also kwelicala le-farming nentoni uyalima umphafu yabona insinizi so yeyona nto imenze wangathi umzekelo eyona nto imenze wabhekwa right yinto yokuba yena akwazi ukulima abe nesandla solima yaba ke ngoku and amarasta ayathanda izihlaza yaba ke ngoku so uyaza nazo izityalo nomthombo compare nazo nezinye yabo okay so yilona engathi amarasta yamthanda so ke ngoku xa ndisayivalelisa indaba kaphanjile okwangoku njengoba egwetyiwe ithini into uphi uphanjile usizambona nini uyakwazi uba nesay ngoku emarasteni usa-attend edansol mamela kaloku lanto umzekelo lanto kaphanjile yinto yoba uphanjile yohlwayo ngento yero ukohlwaya ko ukubhatele musiyakhumbule wakhupha izonka wanasengqowa yabo so uyagqethiwe wagqebheka wazibeka phi awugxothwa xa ulantskalana uyahlala walapha qha isicoco sakho sihlili into ethi awukwazi ukwenza ezinye izinto amanye amagunya kuwanikiwe yakhumbula lamagunya wawathetha wathi uzakubonelela wena wini kuye ekitchen wena awufuneki ekitchen yakhumbula nento kunika ba ungaya ekitchen is taken phele nezo advantage hayi kunzima yakho uyedepo wena enikwazi uphuma ndizive free uyakuyo nanini ungayena sekuseni etepeni ukhululiwe so ibaleka phi indaba kanjisto okay ke hayi ke ivakele besisenzela ke ngelithuba abanye abafuna uyiqonda kodwa sithina sisephi sikwi-podcast phi ebobosini mayimani buya loo nto leyo andikuva sikwi-podcast phi ebobosini yes ukuyivala masizame ubhabhayisa sithi thank you guys something else guys kawo lo mzuzu asiyivali forever siyayivala for le episode the coming episodes is an artist okanye siza nomuntu some interview tune in guys we are killing it because of you so we love you and bangasiyeki engagement bangasiyeki subscribe how can I get in into the womb of the parent I wanna see where is the child is coming from I wanna get into the womb of the parent I wanna see where is the child is coming from
I wanna get into the womb of the parent. I wanna see where the child is coming from. I wanna get Into the womb of the parent. I wanna see where the child is coming from. I wanna get in, ma. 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 Mama, we, ma. Mama, we. Mama, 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 mama. No, no, no. Iba may katari, tiri niya.